Spreagadh Comhairle Ceardchumann Luimnigh chun cur in aghaidh cos ar bholg sa tslí chéanna ina ndearna a gcomrádaithe sa Rúis. Laistigh de cheithre huaire fichead bhí sráideanna Luimnigh i lámha Choiste Stailce Sóivéadach. Ba iad cigirí na Comhairle Ceardchumann a rith an chathair ar feadh coicíse. Imlíne na cathrach amháin ag na Briotanaigh. Bhí mearbhall ar Mheiriceánach a tháinig ar cuairt. "Who rules in these parts?" ar sé. "You have to get a military permit to get in and be brought before the Soviet to get a permit to leave." Dheimhnigh cigirí na Comhairle Ceardchumann nach n-osclódh siopa ar bith gan a gcead. Rialaíodh praghsanna chun brabúsaíocht a chosc. Bhí a hairgeadra féin fiú ag an tSóivéad. An córas iompair a cheadaigh an Chomhairle agus é sin amháin a bhogfadh, agus ba phóilíní freisin iad na cigirí. Níor gabhadh éinne le linn na stailce. Istoíche, thagadh daoine agus earraí isteach sa chathair faoi rún, na maidí rámha maolaithe acu. I lár an lae bhí gach aon ní, seachas corpáin, á n-iompar ag cóiste na marbh. Bhí ospidéal amháin ar thaobh Chontae an Chláir agus bheadh sochraidí ag teacht as an ospidéal le teacht isteach i gcathair Luimnigh agus le linn aimsir an tSóivéid bhí méadú suntasach sa méid sochraidí a tháinig as an ospidéal san go dtí cathair Luimnigh mar bhí na cónraí ag teacht isteach agus bhíodar lán de ghlasraí agus de feoil agus de earraí eile le tabhairt do mhuintir Luimnigh agus bhí na saighdiúirí ag breathnú orthu agus shíl siad gur cónra agus sochraid a bhí ag dul thart seachas cógaistí le haghaidh lucht an tSóivéid. Ach cé gur gheall ceannairí Ghluaiseacht an Lucht Oibre stailc ghinearálta chun tacú leis an tSóivéad, ní raibh a leithéid ar intinn acu. Ní raibh fonn orthu aithris a dhéanamh ar an troid go bás a bhí ag tarlú idir an eite dheis agus an eite chlé san Eoraip. Bhí éirí amach na Sóivéidí curtha faoi chois ag an arm sa Ghearmáin, mar shampla. Dúnmharaíodh ceannairí réabhlóideacha ar nós Karl Liebknecht agus Rosa Luxemburg. Well, the union leaders had seen what had happened to the ITGWU in Easter week, with Liberty Hall being shelled and union leaders being arrested or shot. And they were very much afraid of the same thing happening to the labour movement if it engaged in unconstitutional agitation with the National Revolution. And of course that did start to happen by 1920 when you had increasing raids on union premises by the British military. You had cases of leaders being arrested, leaders being shot, leaders having to go on the run. Bhí ceannairí an lucht oibre ag féachaint chomh maith ar Chogadh na Saoirse. Faoin mbliain 1920 bhí an tír á rialú ag dhá rialtas, an Bhreatain agus an Chéad Dáil, a tháinig le chéile i dTeach an Ard-Mhéara. Níor theastaigh ón lucht oibre olc a chur ar cheachtar acu. Thóg sé 9 lá ar fheidhmeannas na Comhdhála an chathair a bhaint amach, agus lá amháin chun teacht ar shocrú. Ar an gceathrú lá is fiche d'Aibreán, ordaíodh do na hoibrithe dul ar ais ag obair. How did they fail? Only by an extraordinary manoeuvre they persuaded the Limerick strikers and the Soviet leadership that there would be a general strike called in solidarity with them. So the rail workers deferred their action. And then, drib by drab, taking as long as they could, the Labour leaders moved to Limerick to have a direct influence over events, and finally declined to call the general strike and instead came up with a rather feeble plan of evacuating the population of the city in order not to have to show your pass whenever you went in and out of the city. And this just demoralised everybody. Ina mbeairic i Luimneach, lig saighdiúirí na Breataine osna faoisimh. Díreach agus smacht na Breataine ar Éirinn i mbaol, ghéill ceannairí an lucht oibre. Gealladh tacaíocht láidir náisiúnta don tSóivéad. Ach bhraith na gnáthbhaill agus an ceannaire John Cronin gur déanadh feall orthu nuair a chinn an Chomhdháil go tobann go gcuirfí ar ceal é. William O'Brien and Tom Johnson in particular, Cathal O'Shannon to some extent as well. And what these three were particularly adept at was. Relating to the spirit of militancy inside the working class movement, but letting all the steam dissipate in a way that for them was safe. Dheineadar an-chaint faoi athrú sóisialta agus sóisialach agus anois is arís fiú bhí caint saghas réabhlóideach ar siúl acu ach ní raibh ann ach caint agus nuair a tháinig sé chun gníomh a chur i gcrích i ndáiríre theip amach is amach orthu. And their perspective is essentially the perspective of a bureaucrat. I don't mean that insultingly. I mean it in the sense that there'd been a massive expansion of the Irish trade union movement in these revolutionary years had seen thousands of workers joining trade unions. So there's this huge amount of assets, of income, of buildings and property, and the heads of the Labour leader want to consolidate their position. They want to make this safe, and they want to carve out a space for themselves inside of the Irish political structure. Mar sin féin, ainneoin iarrachtaí cheannairí an lucht oibre, ní raibh an ghluaiseacht Shóivéadach ach ina tús. San ionad oibre i mbailte agus i sráidbhailte na Mumhan, leath an ghluaiseacht mar shár-uirlis chun pá agus cúinsí oibre níos fearr a bhaint amach. San ionad mór acu i Luimneach, bhí muintir Cleave i gceannas ar mhuilte, bácúis, an Limerick Chronicle agus 14 uachtarlann ar fud na Mumhan. Ní raibh ceardchumann ar bith ag an bhfoireann de 3,000 agus ceann de na pánna is ísle sa tír acu. Sa bhliain 1919, shocraigh foireann Cleave go gcláróidís leis an ITGWU. Ón lá sin ar aghaidh, bhí feabhas an-mhór ar phá agus tharla triail nirt idir oibrithe agus úinéirí. Tharla buaic na streachailte i mí na Bealtaine 1920. Lárionad réabhlóid na n-oibrithe ab ea Cnoc Luinge agus dhá uachtarlann ag Cleave ann. Chuir an t-eagraí ceardchumainn Jack Headley agus Seán O'Dwyer, oibrí uachtarlainne i gCnoc Luinge, chuireadar a gcloigeann le chéile chun sraith sóivéidí a chruthú agus impireacht mhuintir Cleave a leagan. Ní éirí amach spontáineach a bhí anseo ach toradh ar straitéis phleanáilte. Sular cuireadh an tSóivéad ar bun, Shocraigh oibrithe Chnoc Luinge a n-orduithe díolacháin féin ar an im a tháirgeodh an uachtarlann. Deimhníodh soláthar an bhainne trí chuairt a thabhairt ar uachtarlanna eile sa cheantar. D'aontaíodar gan glacadh le bainne ó na feirmeoirí a bhí ag soláthar do Cleave. Thosaigh an stailc i mí na Bealtaine. Chuaigh na stailceoirí i gceannas ar a n-ionad oibre. Caitheadh amach an bainisteoir i gCnoc Luinge, Riordan, agus toghadh bainisteoir nua i measc bhaill an cheardchumainn. Crochadh an bhratach dhearg agus baineadh ainmphláta an chomhlachta. Ina áit, cuireadh an comhartha Knocklong Soviet Creamery agus fógra eile os a chionn, We make butter, not profit. Tháinig 97% den ghnáthsholáthar bainne go dtí an uachtarlann. Rinneadh 2 thonna ime gach lá agus comhlíonadh gach ordú. Baineadh preab as bainistíocht Cleaves. Thugadar breis pá do na hoibrithe, uaireanta oibre níos lú agus tuilleadh saoire. Cuireadh Riordan i leataobh go buan.